Bore da, a croeso cynnes iawn i chi i'n gwasanaeth. Dwi eisiau tynnu'ch sylw chi at un o ddau o bethau yn yr wythnos sydd i ddod. Fel ydych chi'n gweld, mae gennym ni ein gweithgareddau arferol, a cofiwch am dyddiau am ein dau gwrs Garawys. Hefyd, yn doniau fi sy'n siarad, a dwi'n eisiau chi feddwl bod o'n wbath ofnadwy ddifrifol, achos mae'n deud barddoniaeth a sgwrs. So, y chwarter wedi un yma ar ddyddiau, a byddai jyst yn darllen chydig o gerddi ac yn gwneud rhyw sylwadau am y mywyd a felly. Fydd o'n rhyw 3/4 awr reit ysgan. A hefyd, os ydych chi yn ffansio actio, os ydych chi sbio dros ochr arall i'r daflen, mae cytun yn edrych am bobl i actio yn y stori yr croeshoeliad a felly. Felly, os ydych chi'n ffansio cael go, sbiwch ar y daflen a mae yna fanylion yma i sut i gysylltu. Ydych chi'n cysylltu efo gweinediad y maes, sef Parchedi Cassie Jones. Hefyd, ydym ni eisiau sicrhau bod pawb ar yr ôl etholwyr, felly os ydych chi ddim wedi cael cyfle i lenwi ffurflen ar gyfer y rôl etholwyr, newch chi ofyn i ni a na ni gael gafal am un i chi. Felly heddiw yma, fel ydych chi'n gwybod, ydy'r Pedwerydd Sul yn y Garawys Sul y fam, a felly na ni dreulio rhyw enid bach rwan yn paratoi ar gyfer ein gwasanaeth.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Boed i rhas a thangnefedd Dduw, sy'n llawn tosturi a thirionedd ac sy'n ein galw i ddychwelyd ato a'n holl galon fod gyda chwi oll. A hefyd gyda chi. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti. Ni allwn guddio un dim o ddiwrthyd. Glanha ni a phlam dy ysbryd glân, mwyn i ni dygaru a thaddolyn ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni ymgynnull i'r Cymun Bendigaid hwn, boed i ni ymglywed a galwad y Garawys am droedigaeth ein calonnau, tra a ddefwn ein pechodau a cheisio cymod â Duw ac a'n gilydd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem, mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn wneud farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, maddeia yn i'r cwbl a'i theibio, ac arwain ni yn ei ffordd edd i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol a drygarhaw wrthych a chryddhau o bechod. Eich cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn. Dduw tosturi, y bydd fab Iesu Grist, plentyn Mair, gyfranogi o fywyd cartref yn Nazareth, ac yn ddig y teulu dynol cyfan ato ei hun ar y groes. Cryfha ni yn ein byw benyddiol fel y gallwn, mewn llawenydd ac mewn gofid, brofi nerth y bresenoldeb i rwymo ynghyd ac i iachau, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi, yn un dod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Amen.
Darlleniad o lythyr Sant Paul at y Colosiaid. Fel etholedigion Duw sanctaidd ac anwyl, gwisgwch amdanoch, dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd a maddeuwch eich gilydd os fydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi. Felly gnewch chwithau. Tros y rhain i gyd, gwisgwch gariad sy'n rhwymyn pertheithrwydd, bethau i dangnefedd Grist lywodraethu yn eich calonau. I hyn y cawsoch eich galw yn un corff, y byddwch yn ddiolchgar. Bydded i'r air Grist breswylo ynoch yn ei gyffoedd. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethindeb. A chalonnau ddiolchgar canwch i Dduw salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud, ar air neu'r weithred, gnewch bopeth yn enw'r arglwydd Iesu gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. Dyma air yr arglwydd. Yr arglwydd afo gyda chwi. Grandewch i fengil Crist yn ôl Sant Lig. Yr oedd tad a mam Iesu yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Yna, bendithiodd Simeon hwy, a dywedodd wrth fair ei fam. Wele, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebyr, a thitha, trwenir dy enau di gan gleddyf, felly y datgyddir meddyliau canlonau lawer. Dyma efengil yr arwydd. Morian City o Grist. Wedi mynd siarad yn enw'r Duw byw, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Wsos yma, o'n i'n arwain cwrs 2 ddiwrnod am farddoniaeth yn Salisbury, a hwn di'r gig dwytha sgynnau oedd yn y dyddiadur ers i mi fod yn y swydd o blaen, felly o'n i'n falch o mod i wedi cyflawni fo, ond mae'n braf rwan, does gen i'n byd arall yn y dyddiadur lle dwi'n gorfod mynd i ffwrdd. Ond yn un o'r sesiynau, o'n i'n sôn am draddodiad y bardd o ffeiriad. Ac wrth gwrs, oedd pawb yna i gyd mewn dillad arferol, felly o'n i'n gwybod os oedd un ohonyn nhw'n offeiriad neu beidio. Felly nes i ofyn faint ohonyn nhw oedd yn offeiriaid, ac ond un oedd. A pan oedd hi'n sôn am ei gweinidogaeth hi, sylwys i bod i'w ffordd o hi'n meddwl am ei offeiriadaeth hi, chydig bach wahanol i ffordd o'n i'n meddwl am un fi. Roedd hi'n sôn am wisgo rôl, rhoi persona ymlaen. Ac wrth iddi siarad, o'n i'n teimlo chydig bach yn anghyffyrddus ac yn ei feddwl pam ydw i ddim yn licio be mae hi'n ddeud. O'n i'n pendroni pam. Nes i sylweddoli i fi, mae'n bwysig i mi deimlo fel person integredig,
bod y fi go iawn yn dod drwad yn fy ngweinidogaeth ac yn bob un of yr roles, beth bynnag i fod yn onest, fel mam, fel graig, fel rhywun sy'n sgwennu neu beth bynnag. Ond wedyn, o'n i'n meddwl, wel, ella bod yna ryw wirionedd yn hyn. Nes i gofio am be da ni'n dysgu mewn gwersi confirmation, neu dyna be oedden ni'n dysgu mewn gwersi confirmation, ynglyn â be mae clerigion yn ei wisgo. So mewn ffordd mae effeiriad dydy yn gwisgo ei swydd, y casog, yr alb. Mae nhw yno i'n atgoffa nad yda ni'n sefyll yma'n unig fel ni yn hunain, ond fel rhyw fath o gynrychiolydd. Cynrychiolydd Crist, neu'r eglwys, neu'r ddau, dibynnu ar eich diwinyddiaeth. Ond tydi hyn ddim yn unigryw nad i'r eglwys. Mae rola eraill mewn bywyd hefyd angen gwisg arbennig. Yr wsos hon, ges i fy hun yn rhoi cyngor annisgwyl ar rhwydwaith Menywod Cymru. Os da chi'n gwybod be ydy rhwydwaith Menywod Cymru, mae o rhyw fath o ryw mumsnet i ferchaid, a mae yna dipyn o ffrio yn digwydd arno fo. Mae o'n reit ddifyr i fod yn onest efo chi. Ond o'n i teimlo'n braidd yn anghyffyrddus yn rhaid y cyngor yma. Dydw i ddim yn arbenigwraig ar ddillad, ond roedd rhywun wedi postio llun o ffrog ac yn gofyn, ydy'r ffrog yma ddigon posh ar gyfer priodas? A wrth gwrs, eleni, dwi'n chydig bach mwy expert ar hyn oherwydd oedd Miriam y ferch wedi prodi flwyddyn dwytha, felly o'n i wedi gorfod mynd i'r afel efo hatinators a lliwia a felly. Felly, eleni, dwi'n chydig bach mwy expert nag oeddwn ni ryw 2 flynedd yn ôl da. Felly, nes i ddweud, mae'n hollol dibynnol ar yr ategolion, yr accessories. Ac yna, yn lle gadael i fanna, dyma'r ddynas anhysbys ma'n dweud, pa ategolion? So, o'n i ar y tren yn dod adra ac yn meddwl, wel, waeth i mi in for a penny, in for a pound, ynda. A wedyn, o'n i ar y we wedyn yn trio ffeindio rhyw hatinators a lliwia a reid cyngor i'r ddynas yma ar pa liwia fysa'n mynd ora efo'r ffrog. Ond i fod yn onest, doedd hyn ddim yn rôl ddaeth yn hawdd i mi ac oedd o ddim yn teimlo naturiol i mi fatha bod fi'n meddwl bod fi'n gwybod fy stwff ynglyn â be ddylech chi wisgo i brodas. Mae'n debyg dwi wedi cynnal dipyn ohonyn nhw erbyn hyn. Wel, yn ein darlleniad ni heddiw o'r llythyr at y Colosiad, rydyn ni'n clywed ydan am wisgo dillad, ond dillad go wahanol. Rhinwedda sy'n creu cymuned, tynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addwynder, amynedd ac wrth gwrs cariad. Mae'r rhinwedda hyn weithiau'n dod yn naturiol i ni, dydy'r rhain yn nhw'n fwy na lleill, ond weithiau maen nhw'n waith calad. Felly nes i ddechrau meddwl, wel ella bod yr effeiriad ar y cwrs yn iawn mewn un ffordd. Mae yna ryw elfen does o wisgo persona mewn bywyd bob dydd. Mae gyda ni gyd ffilter does i ryw radda. Pe bai ni'n deud yn union be sydd ar ein meddyliau ni bob diwrnod, fysa'n dipyn o lanast fysa. A dyna rhywbeth dwi wedi dysgu ar hyd y blynyddoedd yn y weinidogaeth, really, y balans o fod yn ddilys ac yn fod yn onest, ond hefyd rhoid y persona yma ymlaen, neu o leia y fersiwn gora o hynna fi fy hun, mwyn, really, gweinidogaethu yn effeithiol. Dwi'n cofio pan o'n i'n vicar yn Bethesda, a roedd na un wsos ofnadwy o anodd i ni fel plwy. Oedd gennym ni ddarllenydd emeritus, oedd pawb yn caru, oedd gennym ni warden, oedd pawb yn meddwl y byd ohono fo. A oedd y dau farw o cael ei yngladda o fewn yr un wsos mynd y lai. A dwi'n cofio bod trio ngora i rei fy nhristwch am ynghalar i'r neilltu mwyn fi fedru arwain yr angladda yma a galluogi i'r deuluoedd gael arach, achos dyna beth y peth pwysica mewn ffordd. Felly, i ryw radda, da chi'n gorfod, os ydych chi mewn unrhyw fath o rôl, da chi'n gorfod rhoi chi'ch hun i'r neilltu mewn rhyw ffordd. A mae'r un peth dydy yn y bywyd Cristnogol. Efella, dyma ydy'r rôl bwysicas gyda ni i gyd. Meddwl am eraill cyn ein hunain, caru pobl, madda pan nad ydyn ni'n teimlo fel madda, dangos caredigrwydd pan da ni di blino, bod yn amyneddgar pan da ni yn ddi amynedd. Fel mae Paul yn deud, mae fel gwisgo dillad,
Rydyn ni dal yn un hun, ond yn fersiwn gwell o'n ni'n hunain. Wrth gwrs mae heddiw yma yn ddiwrnod lle da ni'n dathlu un, neu lle dau rôl, really, o fewn yr eglwys, sef bod yn fam neu y fam eglwys. A fel ydych chi'n gwybod, dechreuodd y dydd yma fel diwrnod pan oedd gweision yn cael mynd adra achos bod nhw'n cael y dydd Sul yma i ffwrdd, a wedyn ydyn nhw'n mynd yn ôl i'w mam eglwys. Felly diwrnod o ddathlu ein mam eglwys oedd o, un diwrnod yng nghanol y Garawys pan ydyn ni'n cael torri rheola'r Garawys, cael brec bach. Ac wrth gwrs fe drodd hwn yn ddiwrnod o anrhydeddu mama achos oedd pobl yn mynd adra ac yn gweld eu teuluoedd. Ond yn yr eglwys, da ni'n cadw yr hen enw cof am ystyr ehangach y gair, mam eglwys, a'r eglwys fel priodasferch Crist. A da ni'n alw fo yn Sul y fam, felly bob blwyddyn dwi'n rhaid row i fy genod os dyn nhw'n galw fo yn Sul y mama, Sul y fam ydy heddiw yma. Felly, ydy heddiw yma yn ddiwrnod ar gyfer mama yn unig? Wel na, erbyn hyn, mae'r diwrnod yn lot mwy cynhwysol, lle rydyn ni'n cofio'n ddiolchgar pawb sydd wedi'n meithrin ni mewn unrhyw ffordd, yn enwedig yn y ffydd. A hefyd, dwi'n meddwl, mae ddiwrnod i ni feddwl am sut ydyn ni'n meithrin pobl eraill, sut ydyn ni yn helpu y gweithred yna o greu yn pobl eraill. Boed ni'n ddynion neu'n ferchaid wedi cenhedlu plant neu beidio. Mae cymaint o ffyrdd o rannu cariad a gofal heb fod yn rieni. A dyna pam dwi wedi gofyn i Anona os fysai'n dosbarthu'r bloda sydd gyda ni rwan mewn ffordd. Dych chi'n rhaid nertio ddeu Neil? Rwan. Mwyn dosbarthu'r bloda yma, achos maen nhw'n yn floda fedrwn ni mynd adra efo ni, a os ydyn ni eisiau cadw nhw'n un hunain a bod ni'n teimlo bod ni angen rhyw fath o ryw lawenydd yn y bywyda, mae'n angret. Os ydych chi eisiau reid o i rywun i ddiolch iddyn nhw am be maen nhw'n neud i chi, fedrwch chi wneud hynny hefyd. Neu os ydych chi eisiau, fedrwch chi reid o ar y silff tân neu ar y silff ffenast i gofio rywun ydych chi eisiau cofio bod o'n eich mam neu rhywun arall sydd wedi dangos gofal i chi a sydd ddim efo ni ddim mwy. Oherwydd pa oedran ydyn ni, pe bynnag oedran ydyn ni, da ni gyd angen gofal a tosturi dydan, a da ni hefyd yn cael yn galw i ddangos gofal a tosturi i bawb arall hefyd. Felly, boed heddiw'n ddiwrnod o lawenydd, neu ella bod o'n ddiwrnod o gollad i ni, ella bod o'n ddiwrnod o gymysgedd o emosiynau, neu ella bod o'n ddiwrnod o hapusrwydd pyr. Mae neges y darlleniad yma yn her i ni gyd, dydy. Ydych chi yn gwisgo'r dillad yma bob dydd? Tynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeddrwydd, addfwynder, amynedd a chariad. Ydy pobl yn teimlo yn well ar ôl bod efo ni, ta yn waeth ar ôl bod yn ein cwmni ni? Ydyn ni'n adeiladu y gymuned hon yn yr eglwys? Ydyn ni'n adeiladu cymuned yn bywyd bob dydd yn y dre yma neu lle bynnag ydyn ni'n byw? Ydyn ni'n adeiladu cymuned yn ein gwirfoddoli? Dwi'n gwybod bod fi'n dyfynnu hyn lot, ond mae Maya Angelw'n deud, bydd pobl yn anghofio be nes ti ddeud, byddan nhw'n anghofio be nes ti wneud, ond fyddan nhw byth yn anghofio sut wnaethos ti wneud nhw deimlo. Mewn gwahanol rola bywyd, weithiau mae'n anodd bod yr hyn mae pobl angen i ni fod. Ac yn ein cymdeithas, illa fod gormod o bwyslais wedi cael ei roi ar ferched yn unig fel yr rhai sy'n neud y gyfalu a'r caru. Ond mewn gwirionedd, rydyn ni gyd yn cael ein galw i roi ac i dderbyn cariad. Y cofiwch mae derbyn cariad yn yr un mor bwysig a rhoi cariad hefyd. A da ni gyd yn cael ei galw i ddangos tynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeddrwydd, addfwynder, amynedd a chariad. Ym mhob dim ydyn ni'n ddeud a bob dim ydyn ni'n ei wneud. Yn enw Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen.
Diolch yn fawr i Anona hefyd am wneud y blodau. Dwi'n ddiolchgar iawn. Cyd-dyweddwn credwn ac ia. Credwn yn un Duw, y tad yr holl alluog, gneithir o nef a deiar, a phob peth gwledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a gynhedwyd gan y tad cyn y holl oesoedd. Duw o Dduw, llewych o lewych, gwir Dduw o wir Dduw, wedi gynhedlu, nid wedi ei neithi, yn un hanfod ar tad, a thrwy ddwef y gwnaed pob peth, ein mwyn ni ac ar ein iachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy'r neth yr ysbryd glân, daeth yn gnawd o faer forwyn, a fe gwnaed yn ddyn. Fe goroesholwyd drosom dan Pontius Pilate, dioddefodd angau a fe claddwyd, atgyfododd y trydydd yn ôl ysgyddyrau, ac ysgynodd i'r nef, ac am ein eistedd a ddehilawr tad, yn dawd drachefn mewn gogoniant i fannu'r byw. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd roddwr bywyd, sy'n dleitlio o tad ar mab. Nid ar tad ar mab, a gyd o ddolir, a gyd o gwrdeddir. Trigarog a graslonio'r arglwydd, a rafuddigio a llawn ffyddlondeb, na fwyd i ni fyth anghofio ei holl bendithion wrth i ni geisio ei farn mwyn y gothromedig, ei faddeuant i bawb sy'n preswylio ynglyn cysgod angau a'i gariad a chybol i'r holl bobl. Gweddiwn. Yn erth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddiwn ar y tad. Holl alluog Dduw ein tad nefol, a ddewais trwy dy fab Iesu Grist wrando arnom pan weddiwn mewn ffydd. Nertha manon ein deion a holl dîm ac adeirlan yn ei gwasanaeth a'i harweiniad. Oed i'r rhai hynny sy'n cyffesu dy enw fod yn un yn dy wirionedd, cyd-fyw yn dy gariad, a datgelyd o goniant yn y byd. Arglwydd, ty diw tosturi a chariad. Ar y Sul hwn, diolchwn am ei lwydydd dedwydd ac am gariad a gofal mam. Wrth i ni gofio ein mamau boed i ni ddilyn eu hisiampl trwy fod yn oddefgar, yn garedig ac yn ofalgar. Diolchwn am Mair mam yr Iesu a berthodd ei mab gan ennill i ni ddwyfol hedd. Arglwydd ty diw tosturi a chariad. Gweddiwn dros rieni sydd y bore yma yn pryderu am ei teuluoedd a'i plant yng nghanol rhyfel a dinistr. Oed iddynt deimlo gobaith drwy ein gweddiau ni ac erfyniwn ar bawb mewn awdurdod i ddatrys y problemau lles dynolryw. Diolch am sefydliadau dyngarol megis cymorth Cristnogol sy'n gweithio newr a diflino mewn mannau cythryblus ein byd. Arglwydd ty diw tosturi a chariad. Cysura ac iach a bawb sy'n dioddef o ran corff, meddwl neu ysbryd.
Diolchwn am waith diflino meddygon a nyrsys a phawb sy'n gweithio yn y gwasanaethau iechyd a lles. Cofiwn yn arbennig y bore yma am Elma, Leslie a Cymun. Arglwydd ty di yw tosturi a chariad. Gwrando ni wrth i ni gofio rhai hynny a fu farw yn ffydd Crist. Gweddiwn dros y rhai yn cymuned ni sydd wedi marw yn ddiweddar. Ac mewn enid o ddistawrwydd, cofiwn ein hanwyliaid, na sgwelwn mwyach. Gorffwys tragwyddol yr oeddynt o ddiw. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Arglwydd yw yr wyt yn gyfoethog mewn trigaredd. Erfyniwn am digaredd y nawr wrth i ni weddio dros yr eglwys a'r byd. Tywallt y fendithion arnom fel y glynom yn ffyddlon wrth da air. Gyfynwn hyn drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, a mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chwi bob amser. Gadewch i ni gynnig arwydd o dangnefedd.
Bendigedig wyt ti arglwydd Dduw, yr holl greadigaeth. Trwy dy ddaioni y mae gennym y baro hwn i'w offrymu, roedd y ddeiar a gwaith dwylo dynol, fe ddaw i ni yn fara bywyd. Bendigedig fydd y Duw am byth. Bendigedig wyt ti arglwydd Dduw, yr holl greadigaeth. Trwy dy ddaioni mae gennym y gwyn hwn i'w offrymu, ffrwyth y wynwydden a gwaith dwylo dynol, fe ddaw i ni yn ddiod ysbrydol. Bendigedig fydd y Duw am byth. Yr arglwydd afel gyda chwi. Dychefwch eich chalonnau. Diolch yn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a buddiwyol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, a broffwyd ym mhob peth, ond na phechodd, trwy ei ras medrwn drechu bob drigioni a byw mwyach nid i ni ein hunan, ond i'r un a fi farwyd trosom ac a atgyfodwyd. Felly yma'r ar y ddeiar, a chyda'r angylion ac a changylion, a phawb yn y nefoedd, molianwn dy enw a chanu. O Dad yn y nefoedd, gwrando o'r weddi a gyflwynen yn enw Iesu, trwy nedd yr ysbryd glân, yn dirion fel colomen, bydded y baro hwn a'r gwyn hwn i ni, yn gorff a gwaed Iesu. O Dad, cofion fan gafodd Iesu swper gyda'i ffrindiau yn noson cyn ei farw. Fe gymerodd y bara, a diolch i ti. Fe torodd a'i roi i'w ffrindiau a dweud, cymerwch hwn a'i fwyta. Dyma fy nghorff a roddir drosoch chi. Gnewch hyn i gofio amdanaf. Ar ôl swper, fe gymerodd Iesu y cwpan gwyn. Diolch i ti a'i roi i'w ffrindiau a dweud, yfwch o'r cwpan hwn bob un ohonoch, a mae hwn yw fy ngwaed, yr addewid newydd o gariad Duw. Gnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Gyda'n gilydd, cofion fod Iesu bob amser gyda ni a dweud. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. O Dad, wrth i ni gofio dy fab Iesu Grist, a fu farw ar y groes ac a atgyfododd, yffrwm i ti ar roddion hyn, a'r holl roddion yr wyt ti'n ei roi mor hael i ni. Anfond ysbryd glân i fod gyda ni a phawb sy'n rhannu'r bara hwn ac yn yfed o'r cwpan hwn. Helpa ni i ymddiried yno ti, tyd a ni'n nes at ein gilydd yn croesawa gyda dy holl bobl i dernas o goneddus Iesu. Ti o Dad, bu y bob anrhydedd a gogoniant trwy Iesu dy fab,
gyda'r ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iechawd yn ni gweddion yn hyderus, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad y enw, deled y dernas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwyn ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon unna ein dyledwyr, ac na carwain ni ein brofedigaeth. Eithau gwared ni rhag drwg, cynnes eiddo ti o'r dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, yn un ein llawer, ein corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu un bara. Rhoddion sanctaidd Duw ar gyfer pobl sanctaidd Duw. Yma Iesu Grist yn sanctaidd. Yma Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Dduw Dad.
Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon i wef. Dduw tragwyddol, cysur y gothrymedig, a iachal y drylliedig. Pwrthais ni wrth fwrdd y bywyd a gobaith, desgyn ni lwybra a fydd a thengnefedd. Mwyn i'r holl byd gydnabod ternas dy fab, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Roddir Crist ras i chwi i gynyddu mewn sancteiddrwydd, i ymwadu â chwi eich hunan, ac i godi eich croes a'i ddilyn ef, a bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. A gymodwyd â Duw trwy Grist ac a wnaed y gredigaeth newydd, ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r Yn enw Crist. Amen.